Nasaya at mata nakabakasyon ka rading. Kumusta ay destino? Nasayaat mo, tata. Nagbaligi kami iti operasyon mi. Nga madaso magmamano ang nakalibas. Christina, nagsaya at lakat ko mano nagdadanon kayo nga agkakapsat. Nga adamat ni Isabel ija Manila nga agribribyo. Nagasat kayo ang naganak. Agpapadan to na CPA dagiti talo a babalasang niyo. Day talaunay ti pakaragsakan mi barok. Uray na numulaang ti panagbiag mi. Papang, mamang, at ako mga ibagami kinirading kada kayo. Panilay ta, Christina. Napatagsakit na eh. Rading, Siya kung timang iba ka kariti darakkel mo. Itiga po na. No apaya si Murutak dito lugar yun. Nagtulag kami kin Christina nga agkasar kami. Kidawon mi ti pamalubos yun. Anya, Ha? makikasarkan, Christina. amo ka makingtot kayo papang, mamang. Katsapay ko tamaawatan da. Paawatan da ka anak. Saan mi amay paay ti pagragsakan? Ada ka ni ti umno nga edan? Makapagdesisyon ka na bukbukod mo. Rading, Christina, pasensya kayo ni iti panakakigtot ko. Saan da kayo apawilan iti anyaman apakaragsakan niyo? Ay na. Agyaman na kiti pamalubos yun. Kas naganak. Awan sa bali at arigagayan mi. No sana ti pagragsakan ti anak mi. Ikarik, naragsakto ni Christina iti denak. Saan kunto apulos apasakitan? Uray, tagpada kayon nga adan iti natalga da pagtrabahuan. Kabailan yun ti agbyag, ana sa liwanwan. Nakaragragsakan ka unay, Rading. Ay, ayating kaunay. Rading, apay, Kwa, naragsakak mat. kasla na problema. Kwa, nasagid tiriknak iti naibaga ni mamang mo. Si kamot lang tinatalgad ti pagtrabaho na. May saka certified public accountant. Nangato ti pwestom iti dakil a kumpanya a pagtrabahoan. Dakil ti suldom. Nangrik nakagayam iti dayjay anay baga ni mamang. Makagura ka kadikan kwa na? Sana ka makagura. Ngimpod numat. May sakla nga soldado. Kalpasan, tagiti ado a paggat anak ay pasungal ngalam kabayatan ti panagsoldado. Tagibas sitem ka di ti kinataom. Anya pa'y lang aro tiga po nang agtultuloy kang agserbi ti pagilyan. Natanok ti agserbi iti pagilyan. Christina. Matlagayam. Apay nga rod at agibas sitem ti bagim na ding. May saka ama ingal a soldado. Maipagpanakal ka. Ana, Christina, agyaman ak launay. Awan sa bali amay karkin ka. No saan at tinapudno apanagayat ko. Nangag ko tinagsaritaan darading kan Christina, Amelia. Nasair mo tirik na tagbalinto ang manugang ta. Gapoy timbaga man nasaliwanwan to ti panagbiag da. Anya ko matidakas na itimbagak, Fernando. Pudnumat. Nasakit ka di tinagam mo. Ama ki asawa ti anak mo iti may salanga soldado. Fernando, Talo ti anak ta. May sameten certified public accountant ni Annabel. Kat ni Isabel agrib-review mo ten. nagbidot ni Rading iti panakaawat na. Uray si ka, Fernando. Sa bali ti pampanunutam. Kasarita ta ni Rading. May papanitan niya. Sa balin sa talaga ti pampanunutam. Agkasardaan. Anya nga ta talaga ti plano ni Rading. May papan iti reta abanak. Papang, mamang, nagtulag kami na naimbag kini Christina. Kalpasan na matulag ti kasarmi, agsubliak pa lang iti serbisyo. Amo ka napatagkan ka ti kinasoldado, Rading. Numabalin, kayat ni Christina nga gikatakon iti kinasoldado. Ngem, kunakin ko na, palubusan na kumapailan. No day ta tinagtulagan nyo, mawatanda ka. Kinasoldado mo't lang tamo kapag trabahuan. Saan mo asawan day ta, Rading? Saan mo atagibasit ang ti kinataom? Natanok ti agserbi iti pagilyan. Salaknib na ka ti pagilyan. Mamang, agyaman ak launay.
Patpatgan may unay ni Christina. Kat awan sa bali at harigagayan may no saan na ti pagragsakan niyo. Nointon umay abulan pa'y laing ti sangpat mo, Rading. At kakawat na. Saan mo samot na mas baanan ti ilim mo kaniya? Di ko namkit di. Magagaran akong ngagkasarta. Piliyo ka. Ang mga noan niya ti pampanunutam. Saan kan sakit ka mailiw kan nga? Anya adi maili ti ibagbagam. Makita mo't no kasano ti kinaragsak ko. Ang kinapun nun ha? Nasapsapa pinagbakasyon na ti commanding officer mi. Iti kasta, adda kanunan anay apanawon tang agsagana iti panagkasarta. Kasaritak na ron ti boss ko. Padumawat ak itinapaot a bakasyon. Kas inkarita kadag iti dadakkel ko, iti lugar da papang ti pagkasaranta. Iti simbahan ang nagkasaranday di? Kasta ka rin? Uwan, adda dagiti nagkari a kapurukan mi, nga addan tumaangay a cultural dance iti Caribbean sakbay ti panagkasarta. Talaga naragsak ti panagkasarta, Christina. Ang madamalagip ko. Santa pa yan nagtulagan na ito. Sa dino ti pagnadanta. Kalpasan ti kalaysa. Adda dito'y Manila ti trabaho, Krading. Dito'y tangatnan. Umalatiwak iti narawlawang apartment. Tapno adda makaanay apagyananta no ang bakasyon ka. Ang mayadayo ka iti pamilya. Awan ti mabalin. Narwamak anaya dayo iti pamilya. Ni Lola, tinakay kawaak idi. Kablaawan kayo. Kablaawan ka, Apo. Sabay ko ba tadaragsak ti panagdan nayo kini Rading? Agi awan naglaonay, Lola. Nakaragragsakak. Makaluluwa kayo man. Hayak malapdan, Apo. Malagip ko gamin. May salat taon mo, idialaan ka iti sidong ko. Ita, nakiasawa kan. Ay, kablawan kayo, anak ko. Tihapo ko matimang bendisyon kada kayo. Kabayatan na sa anak pa lang agsubli iti serbisyo, Papa. Mamang, agnaid kami pa lang dito eh. Kat nasayat ano kasta Rading? Aghanimon kami lang iti bagyo iti makalawas, mamang. Kalpasan na, agsubli kami ditoy. Awan kayam, malagip ko. Awan ka di pa iti resulta ti panag-examen ni Isabel? Day tangarod ti sagsagan na. Uray da kami kanipapangyo, magagaaran kamin. Madanagan sa paikit din Isabel. Amok anak ka pa sa? Masirib akas kadat Christina kan Annabel. Kasano nga ron daytoy, mamang? Kas kanya, ijemat Manila anak kastrak iti pagtrabahuan na. Uwan mabalin may. Dahil tangatatin ay kariagasat mi ka ni mamang mo. Awan sa bali ana patag kada kami no saan at ipagragsakan yo. Nakikuyogan ni Annabel kada Christina kan Rading ija Manila. Nagsubledan iti trabaho da. Amok ang malidayan ka, Amelia. Kailangan Isabel tinabati iti sidong ta. Uray ni Isabel. Nuawan kanot master ka na pagtrabahuan na ija kabisera. Kasapulan nga agaplay ija Manila. Duatan tulangan na mabati diti balay. Namunakit adan marikrik na kiti bakik. Mawatak matkit di da. Pumanaw da dito'y lugar tayo tapno birukan da tigasat da. Ti pagyamanan talangan. Uray kasano ti kinano mo ti panagbiag ta. Nabaalan ta apagadalan nita. Ni Isabel Gayam. Simurot ka nagiti gagayim na di karayan. Agpipiknik na kanaw. Pangiliwliwagan na kanaw iti panakadudukot na. Ta awan pa'y resulta ti panag-examine na. Nagpayaglag pa iso. Ngam, sapay la kumata makapasamat laan. Nalagip kayo, Lola. Iso nga inawagan kayo. Kumusta kayon? Nasaya ikasasaad ko dito'y apok. Bakit ako nalulab ng pagsayaatan na taawan mo't marikrik na kasakit ko. Dayta ti pagyamanan tayo, Lola. No asidagla dita, agbakasyonak ko ma.
Mailiwak ka da kayo. No kayat yo, da kayo ti dumanan ditoy. Kabailan pa iti ang biyahe ti adayo, apok. Inton agbakasyon ni Rading, inton umay kami dita probinsya, ikuyog da kayon to. Ay, kumusta gaya mo ni Radeng? Nasayaat mo't lola. Kanayon ko nga rod adamdamagan no saan pa'y amay destino iti sa bali ang lugar. Naitalukit din iti Rangguna. Nakariti mapaspasamak ni Isabel, Amelia. Nanghig ko nga gan anug-aug. Nagtuktok ka kiti kwarto na ngam saan nakmat in lokatan. Itay pa'y lang nga nagpupok iti kwarto na. Saan na kano akayat ti masinga? Taapay, Nasakit tinakam na Saan kano nakapasa iti eksamen na? aniya? Ay, mawatak ti anak ta. Napaya ngay nururay na ti resulta ti panag-eksamin na. Ang amala, saan ko maamaawanan iti namnama? Pag-eksamin tumanan Saan nanto kano akayatan? Ay na, madanagan iti anak ta Fernando. Napukawan ti panagtalag na iti bagina. Nasakit tinakam na, taiso kanulaangan kadakwada nga agkakabsat ti saan a CPA. Wala, liliwaan talat ti anak ta. Sa narumba nga mapukawan iti namnama. Kanayon naklasor-sorpresaan Rading. Saan mo nga ipakpaka mo ti panagbakasyon mo? Di mo pa'y kaya ta sorpresahan ka? Kan talaga nga da sorpresakin ka. Dajay, oh. Anya dayjay? Oh, gatsi ka. Awan ka di ti sorpresam kanya. Si Kamat. Kasano kong mga agsikuga, idintong adda kamot iti destino. Ti kayat ko asawan. Amang ano, nakargaan ka iti ready na udi apa nagbakasyon ko. Tikit di sorpresa mon. Pagagkaaran nagpailaan. Enton maminsan, baring addanton. Kaya't ko kumamutan ang maadaan ta iti anak. Kat kumusta gahim ti pamilya? Itay lang ay nawagan nak ni Mamang. Di mat kayat ni Isabel at ti makisarita kanya. Saan na payla ang amay liwliwag ti sakit tinakam na, iti saan na apan nakapasa iti eksamen. Kasta ka di. Ngam ano pa iti sa bali agundaway. Ubing payla, ha? Kasla na po kaw nga rodan ti panagtalag na iti bagina. Agbakasyon tay jay, tapno makasaritak ti kabsat ko. Lola, madaanan ta kayong gaya man kinirading ditoy. Plano may kumaadaw asan da kayo kinirading into nagpasyar kami di lugar da. Kimuyog ni Lola, may ti panagapok ijay. Nasaya at tada kayo, tamakikuyog to kada kayon nga agawid. Ay, naimbag man ta nakabakasyon ni Radeng. Kumusta kayo? Awan pa'y apo ko ba? Awan pa'y Lola. Ay, Saan kayo lang nagkita ka ni Annabel? Nakikuyog kumakada kayo. Saan na sinumbatan ti awag ko ini? Iso ang nag-text saklatan kan kwa na. Sumaruno ka ng agbakasyon, Mamang. Ado ti nakakumikuman na iti napalabas. Ni Isabel Gayam? Ay, adali ta ubong ti baboy. Naganak namin idirabi iti maisa apang ganakan. Ado man nga tanti anak dagiti baboy yo. napigsa apagkwartaan dagiti dadakkel mo na ita. Sakbay adimteng kayo kini Radeng ni Isabel ti pagsarsaritaan me. Enton maikanak iti napinta sa gundaway. Kasaritak to ni Isabel. Isu ti kang runaan agapuna ang nagbakasyon kami kini Rading ditoy. Ti kalagayam ti urayan ni Isabel. Naimbaga tayong pangag na ka. Aw-awagak idi, papang. Ngam saan nak nga intaltalag. Ang kasano daytoy Mamang. Injayak namin nga agyan ijay kasera. Kan inkarik at tulungak iti panag-eksamin na. Ay na, malidayana ak tagpapada kayon nga anak miyamang panaw kada kami. Sana bali. Tulungam nga rod ti kabsat mo. Kat sapay la kumata makapasanton. Dakaminton ti kararagsakan anaganak. No agbalin mo't ni Isabel akas kada kayo ka ni Annabel. Kanayon kayo matngaw awagan, papang, mama. Naimpagkitit, nalakan ang makasarita kayo, mabaon iti cellphone.
Agbakasyon kayong matay di Manila. Siya ako na mismo tinangawag kan ka, Rading. Siyak matita, timang sorpresa kan ka. Ay na, awan mo't lang ti pa sa kalyem. Mailiw ako na ikin ka sweetheart ko nang kumamot Sika talaga. Agdan sakit di pa karagsakam. San mo ka di akayat nga ure agin na dayutan naragsak talata? Sumagmamanon nga aldaw nga agmamayuak. Agdadag sila naggaya. Anya? Ana, kamaw dyanan na. Andan tumatlagan anak ta. Anaram di bagin. Numabalin na ko ma. Agbakasyon ka pa ilang iti trabaho. Kita to no palubusan dag. Nakabakasyon akmat kat di. Nga makalawas laan. Kasapulan nga agsubli akmat laadagos iti trabaho. Nagkakapsuot at manan ang bigatan. Kasanon da ito'y. Ita ko maabigat di pa nagsubli iti trabaho. Diyak ba't kabaalan ti bumangon? Marigata na kiti pa nagsikog ko. Marik na ka nakapsot ti resistensya ti bagik. Anya ti... Dara! Saan na mapala na marigrig ti sikog ka? Ay, Christina, ako kanyat mapasmasamakin ka. Apay nagkikis ka. Ang padpadara at lola, tisikog ko. Da kayo na maragrahan. Andiyan. Andiyan ito. Padpadara ka kulam. Oo, lola. Kasanon na ito eh. Da kayo na maragrag tisikog ko. Na mga na dito pagsumagan mga kasawa. Ay, apok kaya pagkalmaan tarik na. Babangan doon ang nakit di nga mapukaw na ito. Ibanda kayo di ospital. Apok. Ay, pagkasaan pa anak karwar ni Isabel. Ay, Isabel! Itong nang na kami kan malang mo di ospital. Sakpay amaban ka ang review. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, anya. Nalaganan mo't nga tantirik na Christina. Nangagmumot imbaga ti doktor ang nagtamingkan ka. Gagangay laeng day jay apa nagpadaram. Nakarit na ak iti panagbutang lola. Nabayag a pinagpadaanan mi kinirading ti maadaan iti anak. Maawatan ka. Naimbaglaangan, tanapanunot ko nga laan da kayo iti nagsubli kami kinirading dito'y Manila. Sakbayan ay destino iti Quezon. Kan adapay ni Isabel. Diyak kumamon. Kaya't mo ka day, ngay pagkaamukin ni Radeng daytoy. Saanan lola, amang madanagan laang. Diyak kaya't aday tati pampanunutan na. Kat may sagmak lang aron. Napagad ka no dagiti kabuso day jay. Ay, ala. Nasayaan, no saan lang arunan. Uray, mabalin mo mo ti rumor adagos dito ospital. Ngam, panagriknam kat iti bagim Ang nervyos ako ilang lola. Ay, relax ka lang gamin. Amang ano dakdakas ti mapasamak di tasikog mo. Bayam, kasaritak nga ro ti doktor nga ore ag talinaad ka pala dito ospital. Kasanon ni Isabel lola. Nagkariak kan kwa na atulong nga kiti pa nag-review na. Ay, Kaya't ko ang makapasa iti may kadwa nga eksamen na. saan mo nga inayon day ta pakariribukan? Napasnak ni Isabel. No anda ija balay, arig na saan na kayat ti rumwari ti kwarto na. Saan lang nga dagiti anak na ti malaglagip ko, Fernando? Pati ni Mamang. Saan mo pagdanagan ni Mamang? Anda na iti ang kakabsat ang mga sikasukin ko na. Kan napigsapay mo't lang. Saan ko maliklikan na panunutan? Imawag ak itay nga awan sumungsungban. Apay nga tangay. Kit ni Annabel, saan mo ka din ngay nawagan? Ang mga numakasingak iti panagtrabaho na. Da Christina kan mamangla ang tinawagak. Diyak inawagan ni Isabel ta ang mga numasingak ti panag-review na. Sapay ko maa.
Makapasan, iti may kadwa pa nag-examine na. Gapo siguro iti panakatarantami kini Lola, mamang. Nabati mi dagiti cellphone mi. Kaya yun ni Isabel. Anya tinapasama, Christina. Intaray dak dito'y ospital, mamang. Nagpadara ak ngamin. Anya? Ngam saan kayo ang madanagan? Kuna ti doktor, agagangay lang ti panagpadara. Kung naglakit din no naragadag ti sigog mo. Kumusta ti panagsigog mo? Saan ka kadimat lang nga marigatan? Binigat nga ron ang nakapsutak, mamang. Itangaal daw ko ti panagsublik iti trabaho. Saan mo nga ipapilit no saan mo paya kabalan? Umayak dita syudad, kaya't ko makita ti kasasaan mo. Talaga amadanagan kayo niya. Nasaya at mat na umay kayo dito yung syudad, mamang. Tapno makita na kayo, dagiti kakabsat ko. Pasensya ka kuman, no, jak impakaamot ipan naka-ospital ko radi. Jak ngamin kaya't amadanagan ka. Ket kasanulangan no naragrag ti sigog mo. Makagura ka kadi? Saan? Ay ayatin ka unay, Christina. Ket sa anak to Apulos ang makagurakin ka. Aywan gayam. Adda na ibagakan niya ni Lula. Marigatan ka kano iti panagsigog mo. Kasta nga ron, binigat ang nakapsutak. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak iti sigog mo. Numabalin. Agsar din ka pala nga agtrabaho. Di mawatak iti bakasyon ko. Agkid dawak to iti napaot apan nagbakasyon ko. Sana bali? Adamat ni Lola ang mga sikaso kanya. Amo ka masayangan ka iti dakila sweldo. Kayat ko. Agikat kalangan iti trabaho. Ano nung ti singasing ni Rading nagikat kan iti trabaho. Amo ka masayangan ka iti dakila sweldo. Ngam napatpatag ti biyag ti sigog mo. Napanunot ko matkit di day tamaman. Kumuyog ak iti panagsubliyo iti probinsya. Iti ka di lugar ni papang mo ti kayat mo apagawidan. Nasaysaya at ijay Lola. At dadag iti dadagkal ko ang mga sikaso kanya. At da kayong matito syuda? Itulnog kayo kini Mamang, Christina. Amaan no kayat yung ti sumurot, Lola. Un nga pa'y sumamang. Agmay-may sa kayo ang mabatbati dito'y balay no kwa. Tainal daw mat arumrumwar ni Isabel. Kanayon arabiin no sumangpat. Asino nga rod, ti mga sikaso kan kuana. Saan nga ta kayat ni Annabel ti umakar dito eh? Sa bagay. Nanginang amin ti abang itireto yung apartment ni. Siyak to ti makisarita kan kuana. Masansan ka di sumarungkar dito eh? Nasaysayat nung mapanaklangan iti pagababangan na. Kumuyog kayo kanya, Mamang. Iti kasta, makapasyar kayo, sakbay nga agawid tayo, iti probinsya. Adayon apang sarungkaram kanyak dito'y probinsya rading. Ay, kaano pa'y anay destino ka ni Jay Quezon? Saan mo ko mapanunutin dayta? An-anadam ti bagi. Sika, ti agan-anad. Napagpagkat sa pa iti Quezon, ng iti destino, iti Mindanao. Pudno dayta, ang saan mi nga ipalubos, ada kami ti abakan da. Uray, ita ko malaang nga masikuga. Maawatan ka, ang jak makaliklik iti awag ti serbisyo. Saan ka ngagdanan? Intun dandani ka nagpasngay. Ikarik, addak to iti abay mo. Namnamaag dayta Kuna ni Lola, anasaysaya at kumano ijay balay dati pagyanak. Ngam napanunod ko, agundawayak ti panagsikog ko, makadanak dagiti dadakkel ko. Sa bagay, nang rona tagpada nga aday ijay Manila dagiti kakabsat mo. Wen nga ron, agpapada kami anang panaw kadagiti dadakkel mi. Wala, sana ka makapagbayag. Itulnog kayo lang kadalulan. Agpakadak anaimbag kada papangkin maman. Tay suda pa ilaan, timakamukin ka. Nagapanawan ni Rading. Kapilitan na data ti mga sikaso ka ni Christina kabayatan ti panagsikog na.
Naimaga, imanugot nagikad iti trabaho na. Masayangan iti dakkel a sweldo na. Duha kami anang lukoy kanirading. Napanunot na, napatpatag ti panakasalwan ti sikog na. Nakapsot ti resistansya ti bagina. Marigatan iti panagsikog na. Masapul nga agina na. No saan lang agrib-rib yun, Isabel? Mabalin na kumati-agaplay iti pagtrabaho ni Christina. Nangato ti posisyon ni Christina iti pagtrabahuan na. Isuti kasi riban kadakwada nga agkakabsat. Apay anak kapupok ka dito'y kwartom, Christina. Kanayon sa anak kaidda ka. Aya ti marikrikdap. Kaid-idak lang, Lola. Nabayag anong tugtugawa kitay. Agpag napag kindi ko maadi ta arubayan tapno mawatwat ka. Uray agpatingga ka lahang iti kamuyugan. Inton malamino, inton bigat lang, Lola. Manipod dimten ka dito. Saan ka pa yan nakisarsarita ay tinapaot ka nagiti dadakkel baw. Talagang sa masayangan kati pa nagikat mo iti trabaho ma. Saan, Lola? Bayan nyo, tatong palag ti patigmaan nyo kanya. Huwag ngagpayso. Gundaway ko kumati makilangan ka dagiti dadakkel ko. Katuan Ang numarigatan ka iti panagsikog mo. Ay, kita tulungam tabagim. Abangan numarigatan kan tukit de nga aganak. Saan kumamat, Lola? Naumay ka apok. Bubangon ka man kit di tatag sarsarita ta. Ay, ada kayam dagiti dadakkel mo iti kusina. Kagap-gapo ni Fernando iti ubong dagiti baboy da. Madamati pa nagmeryendada. Umay ka. Kalaat apimig sa tiangin, Mama. Ay na, malaminak mata. Nagmayat ti pa nagpariir ko dito yung kamuyungan. Ay na, adan samot umayabagyo. Nakuyam ti tangatang. Napanayo ka di, Mama. Nagapuak iti ubong dagiti baboy. Dahito'y paikit din ni papang mo. Apay akas lang marigata na magna ni Papa. Ay, just, kay. Lahat na nagutot, igurong ko. Mura na ito sikat ko. Ay na, sumurumanan ti rayumak. Ay, Kumpan kayo kanyak, Papa. ay na. Atibayan kayo asubra kiti balay. Ay, basikog ka. Makaamu akon ka ni papang mo. Nasaya at no kasta, Isabel. No ada problema iti panagribyom, kasaritam ni Annabel. Agin inanan ni Christina. Okay, sa balyam tulangan ti umawag. Bye. Asinaw, di kinasaritam iti cellphone mo, Amelia. Ni Isabel, nasurok kanulangan na makalawas. Malpasan ti panag-examen da. Nagtulag na ka ni Annabel nga agbakasyon da inton makapag-examen. Ay, sapay ko maat, makapasan iti panag-examen na. Tulo saan? Sakla amon. Ay katulungan ta ang agkararag. No agtuloy yun adi agtrabaho ni Christina. Sukatan ni Isabel. Sayang mo, no saan na makasumli iti trabaho na. No talaga marigatan ti anak ta. Uray, maminsan lang ang anak. Uston taon. Nagkapo kayo gayam iti sinabaan, Papang. Nagdadagkalin dagita abinulig asa ba? Ay na, napigsa ka pa'y matlagayam, Fernando. Kinabaalam nga imbaklay ti doa adadakkel abinulig ti saba. Ay, saan lakit niya sumrot ni Rayumak? Ay, napigsak pa lang, Amelia. Anya dahi ta, Papa? Kasla, nakabutbut ng tinangana. Ay, anya ngamin tinangyawidam iti dahi ta naglupusan ti ulag. Ang mga numaanakan ti anak ta di na oras. Nabayaga, nandiyak nakakita iti naglupusan ti ulag. Daktakil man na ito eh. Barang andayag na agasa. Kat sapay ko Papang. Saan kayo matnagsugsugal? Christina, kaya rigak na ito'y naglupusan ti ulag. Hindi kadenden nami ka ni mamang mo. Nakurapay ti biyag ko. Makalagip ka manan ako nak. Sumrag tayo kit din kit ni. Maktanganan ni Christina nga agtaktakder. Pudnumat kit diti ko na ni Papang, Mamang. Napagadal na kami nagkakabsa. Agpapada kayo ama si Reb. Pakainayawak launa iti baligyo. Kan dahi din na abalay.
napadakkel, nakapimpintasan. Nadagsan una yan ti tiyan ko rading. No daduma, madlaw kung agkukta-kuktar. Amakan no gumaan natin arumwar Agad, kumusta ka? Nasaya akmat. Barang sa anak tumatlang amarigatan ngagpasngay. Awan gayam. Di ka kadat bakasyon? Adala ang ipalpas mi a misyon. Isulti pa ng kamag mi, iti pangulo na iti kabusor. At kalpasan na ita, agbakasyon akto. Nagtibayo akit iday tanga imbaga. Napaggatay ta ang misyon nyo. No, apay kat ngamin na istorya't kin ka. Diyak kahit nga dapagdandanagan. Rading, at ako maibagakan ka. Untun makapagpasngayag. Iti panagmulagat ko. Kaya't ko asikati umuna ang makita. Taipigsak pa iti panagkatawag papang mamang. Nakasano, kasla ubing daana belkin Isabel ngagit inara ko. Oh, Fernando, apa yan? Agsangit kan samatan. Ay na, maragsakan na. Huwag ka maudyanan na. Datong palmatlangan ni Isabel di arapap na. Awanan ti sa pulag pa'y Amelia. Agpapadan na iti agkakapsatan agbaligi. Juan, papang. Talo kamin a CPA iti pamilya tayo. Ay, nahagyaman kami launay kada kayo, anak ko. Anay, Apa yan? kalahatan nagsakit ti tiyan ko. Nay. Awan at nyaman na dito. Cellphone mo. Niradi. Hello? Saan kasi ka nirading? Anya tinapasamakan ko na. Sana po na dito. Rading! Rading! Tumtum remanan dilwa mapok. Makapadakas kan ka, di kasta. Namabalin lang ko, mamamang. Saan mi ko maapalubusan ni Christina amang banta iti asawa na? Mama, Lola, aging ngayon. Saan pa yan nakapuot ni Rading? Ay, nagbaligi daan ang kamag iti pangulo na iti kabusor. Limib at mat na iti kabusor da. Rading, agrin ka kuman. Impagakidikan ka. Kalpasan na makapagpasngayag. Kahit ko asikati mo na makita. Ala, husto, day tapa nagladladingit mo. Di ka nagsangit. Ala, agawit na pailaan. Anay ko. Nakasakit ni tiyan ko. Christina, kumpat ka kanya ka na ko. Mama, tulungan ta. Agpasyay sa ni Christina. Napuk, sumandan ka nga agsangsangit. Madudugla unay tiriknag. Fernando, nagbaligi na iti anak ta iti arapap da pagbanagan. Dahito'y ka di iti kasukat na. Saan mapukawan kinamnama, Amelia? Agreeing ka kumaan, anak ko. Pat ganda ka unay. Nay, nagkutiti may saramay na. Oh, Christina. Ininutan nga agmulagat. Rading, kung nagkidikan ka, asikat ikayat ko ang makita, ano ang mulagat ha. Agyaman kami, Diyos ko. saan ka ngagladingit, Christina? Naasi ti Diyos. Wan, anak ko. Rumbang amaragsakan ka. Nakapuutan ni Rading. Naamuan nan anagpasngay ka. Agpaiso ko ni Mama. Diyos ko, agyaman aklaunay ka na kayo. Nay mag-unay ti Diyos, anak. Baro abiyag ka na kayo nga kasawa. Ay na, saan ko na mabilang nagiti parabor nga impay na iti pamilya tayo?
Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.